äkki saab midagi täna . Kunagi ei tea , kuidas ma kukun , alati peab ees olema . äkki saab tark kukkuda . otsa täiega . Sa pead ise häält tegema, muidu ma ei saa aru. Ai, bled! Ja. No. Rüüpas ees. Heene hüpetas. Ja. Kuidas Ron Mikka Lauri krassi lõpuni filmin? Ma filmisin. Aga nüüd mul on valida, kas ma panen story. Okei. Okay. Männi lattude vahel lüpata nagu Ergo oma 300-ga. Oho, sellega saab siit, ma arvan, päris kaugele. Aga siis võidud männi ladad lüüamata. Võiks proovida tegelikult mu filmin. Tavai. Pane viies ja tule täiesti põhja sellega. Vaatame, eks nagu kuskile... Nagu selles Volvo videos mootorratas muud. Jah. Siit peaks tee peal isegi välja hüppama. Ju. Lüpad! Fuck. Em. Kus see vahepeal ikka võtab oo üles? Ja küll valele poole raiski.